Mmene amendera bambo wake, timatenga mtera uwu, nuutenga, nusonkha moto, nutenga moto uwu, mankhwalawa, nuyikapo. Tikayikapo basi, moto uja ukamanyeka, timatenga mwana uja, makakhale uko, bambo wake akhale kuno, ndiye aponyerani. Mwana uja akawakhidwa, ndiye kuti mwana uja wapsa. Koma akapulumuka kugwa pasi, ndiye kuti mwana uja wakanika, ndiye kuti kawiri kawiri amakonda kufa. Ndiye tidaona kuti mwambo umenewu udali otivuta m'maganizo, vana amatha chidule. Nchifukwa chike tidangobwera ndi maganizo yoti tizingukumba mtera basi, nutani, nutenga. Tikatenga mtera uja basi, nukala. Tikakala, nutani, nudyetsa madzulo aja pogona uzake basi, numudyetsa sofolokoloko. Mwamwe chatimachita mwambo, thotenga mwana, tikateye paja basi, madzulo akenso nudyetsa, mawaso nudyetsa, ndiye kuti masiku ake amakhala awiri. Tikateye paja, mwana uja wapsa. Uletsako mwambo umene wawakha mwanawo, tidaona kuti iyi umativuta kwakukulu. Kafikeko. Matunga mungu atupindulwe. Kwa munhu wake uja. Tava ngire mente tava. Amusunta bwino mwana. Timati mtera, asati chimankhwala kachokera muno, timati mtera. Asali mangwana. Ah, chimankhwala yayi, koma timati mtera chifango otani otulutsa muno ya. Mangwana no pema. Ndiye ino majiwa mangwana pema. Ah, sinadziwa koma yo. Koma nyanga bwanji ikuzobeze. Ah, inyangaso sinidziwa, koma ine ndimadziwa yochiza munthu. Sinunga wana. Ah, ine sinidziwa imeneyo, koma ine ndimadziwa munthu achire, chifukwa Mulungu amalenga munthu aline cholinga. Ine nibe mbali yopha munthu, koma uchiza icho ndimadziwa ine iya. Mangwana na majiwa mangwana. Ah, ni aliwombo basi. Oh. Iya, ni mwana akachita chifuwa cha midulo, ndiwo ndimadziwa ine yokha yokha yochiza, asati yopha munthu ayi ndithu. Kenya kuna mwana mwana. Ndajambo za mwana. Kwenye mako. Ah, muzengize. Ah, muzengize. Tatenga muzuwu, tikayika pamoto yapa. Ndiye tikayika pamoto yapapa basi, moto ukamafuka chonchi, timatenga mwanayu. Tikatenga mwanayu basi, ndiye kuti amayi aponya, abambo awakha, ndiye kuti uleroko, ndiye kuti timati mwana tatani, tatenga. Ndizo timachita kale zimenezi. Ndiye kuti timatekera tiwe mwana watani, wapsa. Oloko amakhala opanda bambo ake, yaotachoka, mwana wapsa. Oloko yaotakanika, ndiye kuti mwana wapsa. Ndimo timachitira. Be. Ndini wantsikana ndimo limatengera akuluakulu, koma zoti kapena ine nitenge mwana wantsikana kuti nichite mwambo notata wake, nikhoza kumpatsa matenda. Koma timachita zitsamba cholinga mwana uja tikhale ngati tatenga ndi tata wake, ndimo timachitira. Kunali mwambo wa kutenga mwana, herbalist, women, ndi banja limene anali ndi mwana. Mwambo umene wosangalatsa kwambiri, mwambo wa mankhwala. Mwambo umenewu numene makolo kale amaupanga, numene makolo amaudziwa kuti mwambo wa mankhwala numene amachita mwana akabadwa. Pakali pano tapanga zimenezi, akakumba mankhwala kuchireko, apanga, aocha mwana, apanga kutenga mwana, zonse zatheka. Kuno ku Malawi zimenezi aliyense amachita, amazidziwa, koma zimakhala secret, zachinsinsi. Free imeneji Amalawi ni chikhalidwe chawo, chikhalidwe chimenewo amachita. Zikomo. Tuzichita izi.